can I ask uh, Alice uh, go? Uh, yes, SP oh, Pro Tempore. Uh, Alice. Yeah. According to news reports that uh, we read few days ago, according to your lawyer, tatakbo ko na mo may roulette? Uh, Your Honor, um, siya ngayon, uh, hindi po. Ah, hindi na. What changed what, uh, change your mind? Kasi sabi ng lawyer mo, tatakbo ka ulit, Mayor. Uh, Your Honor, uh, haharapin ko po muna yung mga accusations po sa akin. Ah, uh, ko po muna yung sarili ko po. At um para maging fair din po para sa mga constituents ko po right. na minamahal ko po. Very good. Okay, uh the Commission on Election, the minutes of the uh uh, uh referendum consultation of the uh, COMELEC uh, um about or already been signed by uh the chairperson and the uh, commissioners madam chair let me just uh, read the uh, excerpts of this uh, 12 12 pages madam chair na report po sa atin nakalagay lang po dito with that it is clear from the evidence presented by complainant that there is a sufficient ground believe that respondent committed material misrepresentation in violation of Section 74 of the OEC in relation with Section 262 of the same code when she declared in her COC that is a Filipino citizen and a resident of Banbantarlac when in truth and in fact she is not. Wherefore, premises considered this department respectfully recommends the filing of information against respondent Alice Leal Guo Go Hua Ping Lin Gu for violation of section 74 of the Omnibus Election Code in relation to section 262 of the same code, respectfully submitted. The Commission resolves, as it hereby resolves, to adopt the recommendation of the law department to the filing of information against respondent Alice Lial Go Hua before the proper regional trial court for violation of section 74 in relation to sections 262. of the Omnibus Election Code let the law department implement this resolution signed by uh, chairperson and commissioner of COMELEC so kahit na gustuhin pa rin ni uh, Ms Guwahaping na tumakbo sa susunod na halalan talagang hindi po siya pwedeng payagan at hindi na po siya pinapayagan tumakbo just to put that information madam chair thank you thank you senator joel so additional reinforcement dun sa sagot ni Go ping kanina kay sp pro tempore na hindi na niya balak magfile ng certificate of candidacy in fact uh, we have been told that the function of comelec is really ministerial to accept uh, the submission of a, of the candidate's application to run however Comelec also has the authority to disqualify. Because in fact, I went through that. Um, I went through that, the Comelec unbank that actually decided uh, on their own. In fact, yung sa akin nga, overwhelmingly Filipino citizen dahil mula ng pagkabata, meron ng mga dokumento na mga litrato ko, ito nga, ito ganyan. Sigurado ako ako yung mga nasa litrato na yon eh. So in short, uh, even at that time with uh, a lot of opposition, uh, it was very difficult uh, to just uh, file and and be accepted as a candidate. So right now, I'm glad that Senator Joel has brought this up. There is really material evidence to disqualify. Of course, they can go to other courts, but ang importante kasi hindi na makaabot sa printing eh. Kasi pag umabot pa doon, malilito pa ang ating mga kababayan ano ba to pas, na pasok ba to or hindi pero malaking kahihiyan din kasi sa atin na pagkatapos ilabas ang lahat ng ito at talagang meron namang meron namang uh, uh meron namang talagang masasabing malaking duda eh mapapayagan pa so yun lang meron talagang otoridad ang COMELEC na i-disqualify pero hindi pa, you, I don't think wala pa man Speed it's control. not yet, thank you Madam Chair, it's not yet final and executory, pwede pa mag yan with all due respect. Unang-una, pwede pa mag-appeal sa mga korte, uh, pero ang alam naman natin, when um, time is of the essence, the Supreme Court usually decides. But what I'm saying is, hopefully before the printing of the ballots, another another thing that we need to look at is the angle of who is going to file uh, with the Comelec on bank. Yes. is it the OSG is it the DOJ uh, is it a third party so it it's something that needs to be done within COMELEC. i don't know if they have the authority to unilaterally unilaterally decide without an actual case being filed in fact and thank you for that senator grace in fact